Debnath chai che. Jamala Debnath chai che. Jamala Debnath no dorkar dakti dakti borkhasto ma khainai. Yakhe songram chalinai. Yakhe songram chalinai. Jamala Debnath no dakti dakti borkhasto ma khainai. 55 Bagbasa constituency ni bising khopjak BJP bodolni MLA Jadab Lal Nath assembly o video hamya nai tongmano twiwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha no koikha MLA Jadab Lal Nath no suspend khlai rwnani bagwi. 26 Asrambari constituency ni Basaibari Tipra Motha bodolni habanok bwskango Tipra Mothani adong tei adongjwk song abono twiwi selemung phunuk laikha tei MLA Jadab Lal Nath no chajakya wngwi saka, bono achukthani norya hwnkhe bwskango teibo choba kotor wngnai hwnwi saklaikha. Aro phaimanjakha Khowai district ni zonal chairman borom gwnang Bishu Debbarma, Khowai political district working president borom gwnang Trithi Debbarma, TWF ni central vice president borom gwnang Binamala Debbarma, TWF block president borom gwnang Rima Debbarma, block committee member YTF tei kubuni adong tei adongjwk song. Bidayok Jadab Lal Debnath no dakti dakti borkhasto ma khainai. Bidhan Sabha ni Bagbasa kendro, Bidhan Sabha kendro ni Jadab Lal Debnath no dakti dakti borkhasto ma khainai. Yakhe songram chalinai. Yakhe songram chalinai. Yakhe songram chalinai. Belai kheno hambai chini media persons no. Chwng tini o jaga kha tongmung phunukmani ba kha tongmung panda hinkhe je thanai assembly o je 55 Bagbasani MLA Jadab Lal Debnath kaisa hamya mangpilina twiwi nai tongmani chwng assembly kwthar nogo nukha. Ani bagwi bini video viral wngmani yagulo bo je Tripura hasteni State Assembly ni Speaker bono kuno suspension khaiyako tei state ni Chief Minister abono twi kuno action naiyako tei BJP kaisa rajyoni tei kaisa chini India ni kaisa biggest party, o biggest party kaisa bini hamya kaisa act kaisa hamya nai tongmani chwng abo nugwi mankha. Abo kaisa biggest party abai borokno jodi serious action nahaiya hwnkhe chwng bono feel khainai, chwng bono observe khainai je kaisa biggest party abai hamya mangpili nainino borok kaisa priority rio, borok abai no favor khainai chwng uansuknai. Amongwi state ni BJP ni president bobo kaisa abono dakti dakti suspend khainani wngthun. Aboni sate sate state ni assembly tei Election Commission of India bono permanently bwskangni jorao bo vote o contest khainani kaisa bo permanently suspend khai rina nango. Kaisa borok kwtal assembly kaisa Bharat ni Songbidan tei o assembly ni man hijot no rokha khaimiya, abono bo borom narwgwi manya, abo hai borok bo unfit kaisa assembly ni MLA wngnani. Aboni yagulo bo chwng tini chwng bono bikhop ba abono twi chwng tini kha tongmung phunukgo tei chwng kibo kirio abo hai khoroksa MLA, abo hai khoroksa bidayok kaisa kwthar assembly nok o jaga bibhinno media bibhinno borok tongo, o jaga se bosok sahos khai abo hai hamya mangpili naimani hwnkhe bo teibo koton jagao hor tuk satuk bini thani kwbangma bini assembly ni borok rok chaya chukya jorao bini thani chubachu sana thangkha khai bo hai borokni uporo poito kwrwi belai kirima sincha chini bwrwi cherai rokni thinang. Ani bagwi bono permanently suspend khai riwi bono assembly no karina nango tei Election Commission bo bono permanently babe kaisa election o contest khainani hai tei bono suspend khai rina nango. Abono chwng koimung narwknai dakti dakti jodi state ni president tei honorable speaker tei chief minister borok abono jodi immediately action nahaiya hwnkhe chwng teibo choba kotor wngnai. Chini 26 Asrambari Tipra Mothani wngwi chwng tini bikhop kaisa choba achukha. Aboni yagulo bo rajyoni chini je media ni bisingtwi joto takhuk tei bukhuk chwng rok bo chini Tipra Mothani bade bo bibhinno party rok abono twiwi bwskangni choba ongkhorwi aboni bini birothe chwng joto choba o fight khaina bagwi jotono koboknai. Hambai. Bagbasa Bidhan Sabha ni kaisa bidayok. Ei bidayok tini assembly o thangwi kubui kwthar jagao je hamya sitra mobile o naimani no video viral wngmani bisingo chwng lukurok jotono nukha, chwng TWF wngwi chwng obono belai khai ninda gaio, belai khai chajakya kuk wngsugwi no chwng tini tongwi manya, chwng yapri barogwi tini obono protest ni bagwi chwng nokhorwi ma phaikha. Chini oboni bagwino chwng uansukmani hinkhai je bidayokno horkai je kuno jagani assembly o honani swkang chwng asas tongo, bisas tongo, chini jonogonno jono seba khainani bagwi, chini je kwrwi kwlai tongnairok, kaisa manthaino manya, naharwi tongnairok, mada mano hinwi naisingwi tongnairok, borokni bagwi kok sanani bagwi ei asas narwgwi tini jonogon hajar hajar vote riwi bono kwplai khe homani bisingo tini chwng nukha tamo, tini usuk jona borokrokni bagwi kok sawi, sayawi se je onek bidayok tongo aro o, birodhi party ni bo tongo, sorkaro tongnairokni bo tongo, joto bidayok rok hwnkha khe borok jani jani kendro no twiwi, borok jotono soton laijak twi khai sabo bobo hai khaiwi chwng tini speaker ni swkango, manoniyo mukhyamantri ni swkango chwng bobo hai rokno sawi chwng jonogon ni thani twlangwi thangmano hinwi uansugwi, babiwi samung tanglaiwi tongo. Kubui kwthar jinis no maniwi tongo. Phiyaba kaisa sorkaro tong tongo, BJP sorkar onek bosor romwi sorkar chakha, taklai bo taklai borok tewaisa borokno gothon khlai laikha. O bisingo bo tabuk khoroksa bidayok hwnkha khai tabuk borokno osorman khlaijak kha. Obo sara Tripura haste jotono nukjak kha. Obo hai man sorman, obo hai nistur tomung, obo hwnkha khai bo assembly o ni jukgo wngjakya. O assembly ni hoite bohiskrito khainani bagwi, bono tikhlai rinani bagwi je chair o achuk tongmani, o chair no bono riya karwi chini manoniyo speaker no ang abono koimung yapharnani muchungo. Oti sotte tini ei bidayok no o chair ni jodi kariwi ri mankha hwnkhe belai chawano, bwskango teibo chaya chukya bo khai mano, onek bwrwi bwsarok tabuk chakri manya, bekar obosthaio tongo. Kaisa kaisa borok part time khaiya bo nogo achugwi buini samung chai tongnai tongo, buini samung tangwi. O bororok jodi manthaino sanani thangkhai, ei bwrwi bwsarokno bo bobo hai khaiwi bini manthaino bo. Borok jotono nukkhana, haiphano nukphano kebo aborok sound ba bikhuk khailaiya. Khlaina bagwi chwng tini oro khlainani baidho wngkha. Puilano ang sanai, chwng jotono nukkhana social media o chini 55 Bagbasa constituency eba Bidhan Sabha kendroni chini MLA khoroksa norok nukkhana social media o bo adhibeshon choli tongmani jora bo kaisa video naikha. A video chwng jotono nukkhana norok social media o bo kaisa video blue film eba chwng abono nil suibo hino Bangla bai abo nai tongmani. Kintu a nai tongmani jaga khe kwthar, chwng abo jotono sai mano. Kaisa MLA bini daitto, chwng jotono sai mano bahai bono 40-50 hajar borok tini bono vote riwi kwplai khai rwkha a kendroni. Kintu bo bini a daitto palon khlaiwi bo kaisa Bidhan Sabha bini nangkukma kok sana tongmani jaga rogo kok saiwi se bo tini video rok naiwi, hamya hamya video naiwi tini bo tongmani. Abono chwng belai khe chajakya eba selengwi chwng tini obo hai khe bikhuk misil ma khlaikha. Chwng bo je naikha, abo belai khe tamnai chwng seleng sukha hinwi no chwng tini ma nohorkha. Sana muchung khe abono kaisa MLA wngwi abo hai aswk khai naimano abo chwng uansukma manya. Naina to abo bini odhikar tongo thikno, kintu obo hai jaga rogo naimani abo chwng chajakliya. Bo jekhane phano naima habo kintu obo hai jaga rogo abono chwng belai khe chajakya. Aboni bagwi no chwng tini obo hai bini je tomung chaya, abono chwng chajakya wngwi tini bono suspend ma khlainai hinwi chwng tini bikhuk misil khlaikha. Aboni bagwi no chini kobongmung tongnai chini speaker eba chini mukhyamantri borokno chwng chini tamhinai kobongmung tongnai borok jate obo hai MLA no borok suspend khaina wngthok. Karon khe chwng uansukna khe chwng nugo obo hai khoroksa MLA wngtwi obo hai naiwi tini abo chini chwlarokno lachimisa khaimo kwlaikha sana thangkhai chwla simiya sana thangkhai chini Bidhan Sabha ba chini assembly chini Tripura hani MLA wngwi chini MLA rokno kaisa lachima sisa rimani bo kwlaikha. Abo kaisa history eba history wngnai ba itihas abo swijakkha. Abo kaham samungo obo hai khaikhe chwng support khaimo, kintu bini obo belai khe seleng waisa samung. Bidhan Sabha ba adhibeshon cholma jora MLA obo hai khe naimani abo kaisa bo history khaikha, kintu o history chini Tripura ha o belai khe lachimisa wngkha. Abo lachimisa kok, jara MLA tongnai borok bagwi bo lachimisa. Obo ha o ba jora aswk sono BJP habango phaiwi Bidhan Sabha ba adhibeshon choli tongmani jorao obo hai blue film naiwi bo kaisa tamni history khaimani abo kintu live o swijakha. Abo chini bagwi chini Tripura hani chwng jara tongnai jotono lajimaisa. Aboni bagwino chwng tini o chini bikhub michil chwng khlaima nango. Kwbang kok saliya, aswk saino ang mwthangnai, aboni bagwino ang paithago request khainai chini speaker eba chini mukhyamantri no chwng chini paithakni kobongmung abono bono suspend ma khlainai hinwi chini tamnai bikhub michil chwng tini khlaima nango. Aswkno hambai. Chwngo kaisa sormanjonok, obo hai osorman, obo hai samung sitra tangmani swlaino belaino tamo hinani bo tini nijini mojjodano niji bebohar khlai riya, obo belaino chaya chukya, ekdom bigranoni khangra ba sikkagoto kwrwi, obo hai sikkani joggo ya, obo hai bo hinjago. Oboni bagwi ang sanani muchungo, tini je bidayok, bono bini Bidhan Sabha kendroni takhuk tai bikhuk song, tai mapha song, tei bini sak chwlai song ba chini jonogon asas khlaiwi tini thanai Bidhan Sabha o bono joto pal baksa khaiwi kwbang vote bai vote riwi jitiri rohorkha. Obo jonogonni bagwi kok sanani, jonogonno boba hai khaiwi tini santona rinani, kwchang kwchang tong kwchang bahai khlainani, chini dopha ba chini jonogon tamono ang demand khai tunani tini manoniyo speaker ni thani othoba chini gorom gwnang mukhyamantri bini swkango bo kokno narwgwi aro prostab khlaiwi chini jonogonni asa akankha puron khainani bagwi tini je pobitro jagao, ei pobitro jagao tini jottono jani jani kendriono twiwi a jagao kokti salai tongo, jani jani je muchungtwi wngwi manya, obo hai naiya nukya, naithokya, osormanjonok, obo hai tini footage o nokhormani. Phiyaba sorkaro tongo hinwi da, kha torwi da, ano mungsa khai manglak hinwi da, obo hai khlaiwi tini sara rajyo o bini obo viral wng tongo. Obo ang ani bwkhao hwnkha kai tini chwng nai naimani Mahabharato Droupadi bostro horon khaijak phuru tini Maharaj bo hwnkha kai tini mokol nukya je sapaio Durjodhon song je obostha khlaikha Droupadi no, bo tini khunju bai khwnawi, khunju bai khwnawi bo aphuru hino, "He Ishwar, nwngno sisio, ani mokol nukya khaiwi nwng hwnmani belaino chakha." Tamole hinba obo hai o suchi, o pobitro sei jinis nukyano nuknanino ano kati rimani bagwi belaino Ishwar nono ang paiphlaiya hambai rio hinwi. Thikno mokol bai nukya, khunju bai khwnawi tini sei raja si Droupadi no obo hai khlaimani no bwkhao dukho nango bo, bini busuk bwsa sukthai khai phano bo obo chaya hinwi tini ninda gaiwi tongo bwkha bisingo. Jotto hamya wngthu obo kaisa chaya hinwi. Hwnkhe mananiyo Bidhan Sabha ni speaker no ang obono sanani muchungo khorang bai. Obono tini mokol bai nugwi tongmani, khunju bai khwnai tongmani, dadak sidak naisigwi tini bo bidayok bobo hai khe tong, jotto tini viral khlaijakmani bisingo nugwi. Obono oti sotte chwng bwrwi rokni torof-te hwnkha kai chwng taratari no Jadab Lal Nath no tini speaker ni hoite ang onurodh khaio, mananiyo speaker tei chini mukhyamantri mananiyo Manik Saha, Apni song obo hai bidayok nungrano jodi bohiskrito khlaiya hwnkha kai kothor andolon khlainai. Chwng bwrwirok choba khlainai, chwng bwrwirok choba mwthagwi achuk tonglak, obo hai nungra bidayokno narwgwi pobitro jagao, opobitro khaiwi, osuchi khaiwi, tini Ganga jol bai suchai bo abo kaglak, obo kagwi thaniya, obo tei kaknani lama kwrwikha, obo hai bidayok joggo wngjakya, je joggo jagao sei upojukto bo kam khlaikha, o joggo jagao bono honani nungthun, bo hai khoroksa bidayok bo assembly o hapnani joggo riya, bini chair no jehetu apni songno onurodh khlaio mananiya speaker tei mananiya mukhyamantri no oti sotte jodi bono bohiskrito khlaiya hwnkha kai chwng bwrwirok ei chobano chwng thaklaiya, tini khwnano chwng teibo kothor andolono.